Juice, juice, juice over yah so. Juice over yah so. Sir, you have water? Yeah, yuh mean mi have water? Of course, man. This is the land of food and water. Of course, mi have water. Ice. What? First, I have to know what kind of water you want. Mi have the clear water, the red water, mi have any water. Clear water, clear water. Mi thirsty, sir. So, how much you want? With ice. One water. How much for them? Hey, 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 what you mean, how much for them? How much for the water? When mi go buy the water, mi nuh know how much it. How much for it? Wait now, wait now, wait now, lady. Sir, no, wait now, wait now, wait now. DM fi the price dem, see? What? You want water? Yeah. DM mi fi the price dem for the water. Sir, the water dem right here, sir. Lady, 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 this is not, this is e-commerce. E-commerce, internet type of something. So if you want to do merchandise, go on my Instagram and follow me and like me, and then you send me a message and you DM me if you want water. This is it. So the water deh right here, so do you can't I don't, this, go on and go dirty water, go ahead. I have the cash. It's alright, come. Mi nuh, we don't be dirty water, come. Move, move. Dirty water, be the water. Look, go, move. Go on. Wanna show no favor, iniquity. Move. Wanna block line. Bow to the one water, you not keep that intellect. Come on. Like my friend. Juice, juice. DM mi fi prices, juice. Juice over yah so, juice over yah.